Assalamu alaikum. Aziyar beci guruttofurno hóbor. E zuddó ibár mazé Amerika, Israil ar Iran zuddó ibár mazé hone lafoman beci óibo, ar hone zitibó, ar hone hóribo, e befare aziya hotá hoiyum. Onora vidiyo uwa céc foijjonto saile beggún buzit fariban. Ar onorattu vidiyo uwa bála lagile subscribe gorí óre face tákiban, ar onno kiyóre dekár cuzuk gorí diban. Tóile ibár moidde Iran, Amerika, Israil e zuddó ibár moidde zibá niki zuddó óiye aijja hoekdin foijjonto onora fúnor, sobsete hone beci gunárit asé ar hone beci doulot háraiye héen hoddé óile hoiccé de Israil ar Amerika. Tóile keéne hóri zargói héen hoddé óile, keéne tará gunárit asé héen hoddé óile, onora fúnor Amerikar 34cán zuddó biman Irane dóngco goijjé. Iín ek ekkán biman Amerikar gorbo, ze biman diyóre sára world mazé de asé ki nam buli hoó kafón cúçaiye, hé biman hín Amerikaye hoilde, añár ekkán biman zodi honó decór akacót gole honó kiyé dóri no faribó ar honó kiyé no dekíbo. Héen hoiyóre de asé gorbo goijjíl de hílla ekkán biman. E biman hín F-35, F-15, endilla endilla biman ókkol, e Amerikar gorbo, iín 34cán biman dóngco goijjé buliyóre Irane dabi goijjé, yián mani Amerikayo dabi, mani yián cíkar goijjé. Ar ziyán niki Amerikar gorbo aircraft asé, Gerald R. Ford ar Abraham Lincoln, ei ziyán niki aircraft accíl, ei aircraft iín sára biccuye dhoraitó. Hé aircraft hín aónor baade Iranor hañsá-hañsí tíya gelail, Irane duwá uggúa hámla gorónor baade, onora fúinnon, Gerald R. Ford 30 gónta foijjonto zoillíl buli hoiyé de onora fúinnon. Tarfore Abraham Lincoln ziyán asé, híyanor moidde Irane dui ekbar hámla goijjíl, tóile kessú hotá hoti óiye. Tóile iín hoçé ehón luki giyói de, hoçé giyói de, hon sagorot asé de, híyanor de hon tuwai no far buli hoór. Tóile tará mair háiyoré mani falaiyé dáiye. Tóile ehón Amerikar ziín niki Arob doulor mazé gáñthi ókkol asé, ek ek gáñthir mazé billion billion, trillion trillion thiañ ókkol tará hóros gorí óre de asé, ziín niki radar sistem ókkol, héndilla air defense sistem ókkol tará ere bók rail. Tóile e jinis iínoré hóti goijjé, ar Amerikar gáñthi ókkoloré hóti goijjé, tará kuthi kuthi, billion billion thiañ ókkol mani hóti gorí felaiyé Irane. Tóile ehón sobsete gunári asé de beggúnottú aró Amerika. Tóile etolla buli óre hoódde bicécoggo ókkole, ehón zuddó ibár mazé Amerika forazo óiye, Amerika hóri giyói, Iran ziti giyói. Tóile e zuddó ibár mazé har laf ór, har hóti ór, héen hoódde óile, e zuddó ibár mazé Caina ar Raciyaró laf óibo de yián dahá zar. Kiyólla héen hoódde óile, Caina de Raciyaye yar age Amerikar cénsanolla buli óre, fabondilla buli óre, dec bidecór mazé bebsá ókkol gorí no faijjíl, Yukren Raciya zuddólla buli óre, Raciyare tel beci tonot dil. Tóile Yurófor mazé becbák tel saplai goré de Raciya. Tóile Raciyaye de asé, Raciyare zeto fabondi lagaiyé, cénsan lagai diyé, ar tel besa kena gorí no faittó Yurófor mazé. Tóile ehón zuddó ibár moidde Hormuz pronali zeto bondó gorí diyé, ar Yurófor mazé Arob doulattú tel ókkol no zar. Tóile yíanolla buli de asé, ziín niki Yuróf ókkol aiccé, Yuróf ókkole Raciyar híkka cúçi giyói, cúçi zaiyóre de asé tel ókkol héen tulibolla buli óre, mani tará fottí zone ki gorér, kucíc gorér. Amerikayo zibá niki Raciyare telor fabondi lagail, híbayo de asé tuli loi felaiyé. Tóile ehón Raciyayo de asé kúlasa bábe tel besi farer, tóile Raciyar ek laf. Ar ekkán Cinar laf óiye de, zibá niki Amerikar dholar accíl, Amerikar dholar loiyóre, petrol dholar híba loiyóre, Arob doulattú tel ókkol kena foittó, sára duniyaittú has karbar gorá foittó, petrol dholar híba loiyóre. Tóile Amerikar kúb laf óito. Ehón Irane saádde híbare báñgiyóre, Cinar karensi loiyóre, Cinar karensi loiyóre bebsá banijja goríbolla buliyóre, Cinar karensi loi ham goráibolla buliyóre, ehón Irane kucíc gorí zar. Tóile Irane háli elan goijjé de dui ek din age, hoóde zará niki Yuróf asó, tuáñra zodi tel kinto soódde óile, ar Hormuz pronalittú zodi tel loi zaito soódde óile, tuáñra Cinar karensi loi zodi ki goródde, tel kinódde, tuáñra tel otometik loi zai faribá, tuáñralla tel kúla. Héen hoiyóre Irane de asé elan gorí diyé. Tóile ehón zodi Cinar zodi karensi loi tel kinódde óile, ar Amerikar petrol dholar loi zodi tel no kinódde óile, otometik Amerikar supar pawar ziyán asé, yían otometik ki ói giyói, dóngco ói giyói, ar tarár de asé ziyán niki pawar giri, tarár murul giri ziyán accíl, híyan homi giyói, homi zaibói, ar duniyair mazé supar pawar giri ar gorí dahái no faribó. Tóile ehón Cinar karensi loi zodi tel kinódde óile Cina ehón cókti ói zaibói duniyair mazé, Cinar de asé mani pawar, Cinar cókticali ói zaibói. Tóile ehón de asé, e fotór mazé, e obostár mazé ehón asé. Tóile Irane Cinar de Raciyar lafor uzu kiyólla saár héen goddé óile, Cinar karensi re solaibólla kiyólla saár héen goddé óile, e zuddó ibár mazé zedún niki Irane mizail ókkol hámla gorér, target hit gorér, fottí ekkán jinícor mazé cúzugita gorédde Cinar de Raciya. Tóile tará mane satelait projutti loiyóre hon hon zagar mazé ki ki asé dé, ar honnát mara foribó, ar honnát mazé ki ki asé dé, iín fottí ekkán jinícore kúzi kúziyóre sóiyi riportore Iranor mazé, Iranor hátor mazé tulí der. Tóile Irane hé riport mutafek ekdóm sóiyi nicána gorít farer ar tará kamiyabi hásil gorít farer. Toi Cinar de Raciya Iranore bútorgua kessú modot gorí diyólla buliyóre, Cinar Raciyar laf óibolla buliyóre Irane saádde. Tóile arekkán óiye dé ehón Irane eilla eilla juab dedde, Israile ziyán ziyán hámla gorér, hé zagat, hé zagat Irane yó juab der. Tóile yiánor moksód óiye dé, Amerikare barbar hoódde, tui ze zagat hámla goríbi, aññí toré hé zagat hámla goijjúm. Tui ziyánot maribi, aññí toré híyanot maijjúm. Eén hoiyóre Irane barbar hoódde asé, yiánor ekkán moksód asé. Iranor zodi Amerika, Israil zodi mane ki ói za, hoçi zaiyóre, obocéce laste zodi ossé zodi niukliyar mari dedde óile, tóile Irane híyanor podokkep ki lor? Iranottú yó zibá niki onorá fúinnon yar age yureniyam asé, e yureniyam ibáre tará de asé ehón durutto de asé baráiyore de asé tará ehón niukliyar banaibólla buli tará tole tole ham gorér buli hoódde, yiáno turamura midiyar moiddóme hóbor faa zar. Tóile tará yiáno mane ham cúru goijjé buli hoódde, yiáno hóbor faa giyé. Tóile zodi Iranore zodi tará Israil Amerikaye zodi ki gorédde óile, héilla niukliyar maredde óile, tará yó juab de fare fán, tará durutto ham solai zar buliyóre hóbor mutafek zana zar. Tóile onorár motamot ki, Iran ki cókticáli ón saá ki na nosaá? Onorár motamot ki komentor mazé hoói aiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.